Chingiana ndo mwancho murigererio Ndizi TV na bwo obwansubo mu gusiekero koro kwegena kwane no gendrete kwegokia kubwati miroberio nsieri tukoria rero asenchera ere eyobwikiranu cyaragire CHINSA IKOMI cyabona mugoroba chinga kingo kwarigana SMS AMAYIA eri nkumanya muna nara ya na kwarigana eri asomugorobo rero asenchera ere eyobwenge nyaramuna sensemo ya Facebook na bakondera gotonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyara wetra Ndizi TV News boigo na bokuya soma wetra se website ito www.ndizitv.net eri otogendera gokumanya aso wimebuna okorekana korwa se CHINSA ime yense ya Kenya eri tariane EVERLYNE OSERO Abigael Nyanchama nero kwene kiachipicha neryo gicha wekera senchira yabene ngokwarga nyobe ko gusanga nenchwe komwerio Kwarganto ya chaka senchera ere yobwenge wasomoga ko bwatete amateyemo korwa sekenyero kya nyakegoge yotoka sensemo yo mugonjore meyego dia Kimere County Nyamira magega yogosirwa ko mwanobo yobetka okora amatemo manene klasi kya gatano atatoka isipyo mwakoeta na konyora maxi chimisato merongo kianda nane asereta Elvis Nyangau akorwa se skuru yobroso ya moitunya korende kubwatakana nobotaka bore asengeyo nigo mwano ya Beresko ataragenda aseskuro nigo omugavana we county ya Nyamira Amos Kimominyaribo hamono musamario ndeba bawe sokya na gosira omwano yoko genda asara chikoso aseskure secondary ya Kanga eriyo kogenderia na masoma bonigo bago kiregetamkirekyo na wakangambye muno gochiase omugavana asiba muboliriye kogendera gosira abana gekogera nabana bange barase chinga bataragenda asechskuru kubwatkana nemechando eyo ebanaine nigo nonya nabo baruro kubore ochasaba Somalia bayana bayo kugendera wesokya na gusira aborokiwa nabona bwatu mwana akuru kwelifis kiraita Nyangau yasona tukura se skuru ya moitunya akasikwa max 394 kurwa bwenchire kambura nkumurire skuru tukabata uko banere diruka dia endi aite kurukanga lakini wana bwata njana nange kumuhira ngabakingo rengere ne kionda yanko onyo konyo mwana nchire kambura pi ngabakinkolera bona baminto bali baroche mutu asingenyo chitina ari kwenyara nkalero yo minto director Matinga akabaga kugamba no yo umugafana yito Nyaribo Amos akanyara kabaga ngonyero umwana bone go mwana ari kanga ngosoma hari nange data masoma ngwira niyo yo minto Nyaribo mbiyamono nandi mbiyamono etakwera na beire nkolera rero bonongo sekandi tiganya sago konya nando konya bonsi abatari kwenyara buna intuga nando togo saba no mwana rero kagasoma tabakasego bagakojo anyari chibesa anyari kabaga kweba nera bwata bakuruma eka batari kwenya munera ni mwa batari kwenyara akinya sa tigago sese nanda ko konya butambi nabali waito bamuitunya mbiyamono asega asingiya ni mwa karete nyasaye tabeba nandi mugenda gosomia bana waito bokongo gantu bwata bane binyora abande bataranyora bokonyi buno mwana naro yori dio bwata 284 taragenda skuru abana mbare matororo omwana yo matigirete form 1 oyo ndi naro bone go taragenda skuru mama mwabara umoko tari korora etoko basaba kera mwikira singa abana ito akore merobere gake atokonyera abana baito tekeraga abana nereta ya Nyamira Obasombi nigo bwaturubani wabo tukobogokera rero asepara asensemo ya mabuko asepara ya Kisii keroka atinga kimubaskano we paro bago koenekiwa asepare yoko yebwatrania egalia yamo eyo yemugetie amarwa ekenege tambukiro abamenyi bechinseme cyo babere bawe sokya na koboria serikali kwenekia bunangu bekere mirobere mekiranu yoko tanga emibaskano asepare yo nigo abantereva anene babere bakuboria serikali kubatrane serikali ne kwene kyabunango gareya bare pare yo bagotebere ngotekegima koirera emibasukano buna eyo kwenekiwa lakini uyo ndeta nyalete umiete kempe yo kakiaba tena marua watu wana arete kuiba na kende kiaba yero twazera kiabwa kigai gari yabwa kirisma kiya twanyora maro mondo yokure na mondere badakweti tole buyapi marutwanyo bando bakubanyita maruyi bono mbale kuirura kunyomoro andi batige kunyomoro basante tulifika hapa saa 9:30 kupata hiyo gari ilianguka imedisrupt safari yetu
sababu mzigo zenyewe ni parcel, inafaa ifike mapema, so imedisrupt safari yetu. So wenyewe watareceive parcel ikiwa iko late. Na sisi pia tunatakasia sababu tulikuwa na return trip, sasa huwezi piga return trip sababu ya masaa. Tumekesha kwa hii baridi sababu hii ni gari ya mzigo, huwezi kaa nje. Pengine mtu anaweza panda juu akaibaki. So lazima ukae nje kwa baridi. At least waweke rapid response unit. Sisi tunasikia maskari wa traffic wamelala hapo. Hakuna kitu imefanyika, breakdown imekuja saa 12:30 asubuhi. Ndio sasa wanajaribu kutoa. Na hii ni kitu ingefanyika. Ungekuwa na rapid response unit, hiyo ni kitu ingetolewa within 1 hour. Watu wangeendelea na safari zao vizuri. Tunaona hiyo delay inatuadhiri sana. Na hata kama ndio mambo hii kuwe na hiyo haraka ya kuondoa magari kwa barabara. Ndio hata hiyo accident inaweza kuwa another accident. Hiyo trailer imefunga barabara yote. Inaweza kutokea mtu hajui ni nini inaendelea huko mbele. Ajipate another accident. Kuwe na hiyo haraka ya. Hii barabara kila siku ni accident. Barabara ni kambamba. Pikipiki na ingari kubwa ipate pala kupitia. Hamuna pala pa kupitia popote, ni sinda kila siku kwa barabara. Mtu wa pikipiki anaogopa. Mtu angala anaogopa. Serikali panua hii barabara. Wananchi wapate kupitia. Omukanyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua nigo emamberera bagakwigora egeikaro kiobomo bw'echinse chia East Africa Gusii Mashariki Cooperation Conference imeyomo chio Mombasa asekerenga yokoria chinchira chiokubwaterana erio goting'ia oborendi ase chinse chionsi imeyorogongo rwa East Africa okwana chinga kiecho Gachagua nigaba gagotene serikali yomurai bwense Dr. William Samoei Ruto nigere ase omostari omotwe asokobwaterana ne chinse chinde erio gokonya koreto omorembe nabo igo obotoereru ase chinse chio nigo aruo koboria ugo kugwaterana egatie chinse chionsi asorogongo rwa East Africa erio kwenekia obotumeki bwechinchera chiekerero nabo igo kogayana omochando bwo kubora koborendi oyobero kwenekiwa ase chinse chinyinge. As a region, we have all borne the brunt of insecurity when our neighbors are troubled. Trouble anywhere in our region is trouble for everyone. That is why we must work together to address security threats. Distinguished delegates, in particular, at this convening, we have an opportunity to review gaps and threats in security matters from traditional spaces in digital platforms, which have made crimes more complex. Digital spaces have become playgrounds for recruitment and radicalization, money laundering, and trap points for homicides and other cyber crimes, sadly as recently witnessed in Kenya. Esteemed delegates, this calls for strengthening of the capacity of officers in digital skills. This is in addition to recruiting experts in specialized and emerging areas in technology to be ahead of the game. While more resources are required in integration of artificial intelligence into security operations, we have no option but to invest for better outcomes. With advancing technology, we must be armed with highly innovative infrastructure for tracing, tracking, and monitoring potential threats for early elimination and prevention. Omubunge bwe constituency ya Kiharu Ndindi Nyoro nigo aegereire merobero ya serikali ya Kenya Kwanza asokoreta magendero nabo igo kubokia uchumi mense ya Kenya okwana chinga kekirana ase omusangirikano bwa masabase kanisa ya St. Cecilia Kusa Catholic Parish asesemo ya Nyakachi meye county ya Kisumu. Nyoro nigo atebiremna ekirenga kyabekenene no kubeka emeroberio emekirano iyo rarete chibesa asaba Kenya nabo igo gokonya ense ya Kenya ase owakana amadeni ayo ebwate nigaterebuna ense ya Kenya nigo yarenge asabe kigima korende korwa chinga kibanyorete oburai na service niga maunchirira manene aberega kororokana. Wakati tulichukua usukani kiongozwa na rais wetu, unajua na tumesema ya kwamba mara mingi, na singetaka nigwero hapo sana, lakini ni kazi tu tulipata, tuko na kazi mingi sana ya kufanya. Kwanza ya kudhibiti uchumi, kwa sababu tuliona hata tukielekea kwa mjenzi ama mijengo ama infrastructure ya uchumi, tulikuwa kwanza tuweke nyumba yetu in order.
na kuweka nyumba in order ni kwanza kujua ya kwamba Kenya haitachotwa. Kenya inalipa madeni yake bila kukushwa, na hiyo ndio kazi tulianza kwanza, kuweka Kenya katika laini nzuri, especially kwa maneno ya madeni, na kwa sababu Mwenyezi Mungu anatusaidia, na nimeona hata leo nikikaa hapa mnatuombea, Mungu ametuwezesha, tumeweza kukarabati mambo mengi yenye Kenya pengine ilitazama, na katika mambo ambayo pia tunafanya after to stabilize uchumi yetu, Rais akatuagiza kama mimi nikiwa budget committee ya kwamba tukifanya maneno ya budget tusifanye tu maneno ya kusoma kwa gazeti ati Kenya inaenda mbele kwa kiuchumi. Tufanye mambo ambayo inaweka pesa ya Wakenya kwa mfuko. Tufanye mambo ambayo inaguza Wakenya wengi. Na mimi ningetaka niwaeleze kama wagusi wetu katika hayo, bajeti ambayo tuko nayo ya nchi kwa saa hizi ni bajeti ya trilioni 3.9, lakini kwa hiyo mingi over 1 trillion shillings inaenda katika kulipa madeni. Egati ya baraikorwa sensemo ya North Rift nigo baruro kuboreo cha serikali wonchoreria chinchera chiokorwania obusagani obogendera takwendeke wase chinsemo aoimense ya Kenya na sensemo ya West Pokot okona chinga kibikira ntase umuyega bwa matanga yokomenya umurugia bw'umuchumbe wensemeyo anigo abaraya bateru n'obusagani waberbo kwendeke wase birengo byegoro kegima koirera abantu abange gusiria amagima bononye nabawubisa boburendi asibaterera nerebuya amaunchurerio gose chinchera chingikeranu akorigwa asoko enekia buna obotoerere waberbo koenekiwa ase chinsemecho chinga kecho nigo baruro kubore ochasaba menyi benseme yogo chamo agotwara obomo naboigo omorembe asenchire yamo yokwegenderea. Wale majirani wetu si wabaya. Nafikiri wajambazi wachache wamechukua nafasi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wote tushukuru kabisa wale wa jangili wachache. Tafadhali kwa niaba ya wamama wote wa West Pokot, mimi naomba amani iwe hapa West Pokot. Tafadhali mimi nikiwasihi, the first prerequisite of economic growth is peace. There is no country in the whole world that developed kama hiyo nchi haina peace, haina umoja. Mimi nawaomba kwa heshima tukae kama madugu, tujiheshimu sisi kama Pokot, kama Turkana, kama Marakwet, kama Samburu, tuheshimu value of life. Kama mtu anaweza wao kwa sababu ya mambo 10 ama 20. Egati ya baraibe kiama kia waipa bakorawa no mubunge o Matungulu Stephen Mule nigo baganirie chibesa cyaba Kenya echo cyabeire chiko nachwa na gutumeka se obwaga chibwe chinyomba serigoririnse chibe chikoirani waye magega yeke ngambero koroko nacha agogutagenderwa ku murobero yo otari omwikiranu ase abakenya nigo bamuchiriye serikali ya Kenya kwanza inse oburaiwa ya Dr. William Samoei Ruto askire bagoteba no kugenda mamincha nerichiko bigambiro asibaburirie abakenya gotanjirana kogendera kunacho chibese cyo ekiagera nigo mugitamukire kyo kirira abangi babo koirana asumu chando bwobutaka. Ile kodi unatoza wa Kenya ya housing levy is unconstitutional and it will remain unconstitutional in a democratic country called Kenya. Kwa hivyo wacha kujipiga kifua ukisema utaendelea. Mimi nataka kutangazia waajiri wote wa Kenya nikiwa hapa Mavoko, hakuna kutoza hiyo ushuru, is unconstitutional. Tafuta pesa mahali pengine ujenge nyumba zako. Ametisha koti, lakini nataka kushukuru wale wa Court of Appeal. Jana wamesema hii muradi ya kuchukua pesa yetu ya kwenda kutujengea manyumba na sisi tumejipanga na manyumba zetu, hiyo kitu ni unconstitutional na wasimamishe. Mheshimiwa Makao ni commissioner kule bunge, kwa hivyo huyu ndio anatulipa mshahara. Mheshimiwa, unajua tumekatwa hiyo pesa miezi kadhaa. Sasa koti imeamua, wewe tuambie mshahara mtaturudishia lini?
Umuriki munena ase kiombe kiabakore emirimo iminsi ya Kenya Kotu Francis Atwoli ni goesokire na kumochia abisi yomu Attorney General Justin Muturi asikire otayona nobo semia butali obwikirano abakorwa gochiase omurai wense Dr. William Samoei Ruto ekikeirire ogoteikiraniwa kwegatie chire chabete chikorewa ase abananchi okwanira igoro yengana yogotuguterware kubwaga chibwechinyumba asirigorire inseneke gambiro nigateure ne kiorokere obuna oyo komosemia murai wense Dr. William Samoei Ruto ni gatari komosemia asenchera ebwererete ase abaganirie gosaganirie abisi yo Attorney General korigererie ngane yo na koine kyabuna obosemia obwikirano wabere bokoro wa serikali asenchera yamboyo gokonya koreta magendro na bago guskia ense ya Kenya bosio. Ofisi ya Attorney General mimi nataka kusema hapa sasa na grupu yake yote na all legal government advisors wanataka wa advise government tusiona hii mfurutano ya kotini na president mara hii imetolewa na koti mara hii koti imepinga hii mara mambo haya yamefanyika. Kabla hayo maneno yajafanyika, government must be properly advised by the office of Attorney General. Na any good politician ambaye anataka amani kwa nchi hii must appropriately advise the government. And this will avoid confrontation. Confrontation breeds danger. Danger is drives of people to fight for. Mwanchi omulire bana roboti oruna rogotoreta omwere AMAYIA CHINSA IKOMI asenchera ere yobwinge korera na mange togendrete okwarganire kurwa SMS AMAYIA ayora konyora senchera ere yobwikirano egekoraga enseyemo nabo igo CHINSA isato chiamogoroba unarare twasore nere Josephat Amisi nyarabona semero berionsi ya Ndizi TV nabo kogendra gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News boigo ase website ya itona bokonya mwetera www.ndizitv.net iriyo togendrego kumanyia asobu imebu na wataka korwa se chinsinyo ime yense ya Kenya umurobero we misa Jumapili ngogochirora sege kagetari getambe korwa bono buno koretwa sore nere Joseph Mokogoti aserit kolia lero abwate omogeni oyo ore agose Father Lawrence Nyanga korwa se ekerisia ya Kisii Cathedral wono manchi umuriri tobasagoskare sanga ime yomurobero we misa Jumapili eyo na erio inchenaya tobeto goseseni wa ase Jumapili ya rero ngokuganiria oburigereri boro byase merobero yansi na boigo emagoroba erento erero retariane EVERLYNE OSERO orione kiachipicha nerio gicha wekera senche ya bena nigakoro kwa Abigael Nyanchama. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.